Hello, so I finally got episode 1 unblocked. I couldn't watch episode 2 the next day because I was still trying to get this unblocked, and I was still doing so many things happened yesterday, but anyway, so hopefully I'm going to be able to do this. And then Pluto just came out like 20-30 minutes ago from when I'm recording this, so I'm thinking I'll probably do episode 1 of that as well. We'll have to see, because if I don't have enough time, because obviously these take an hour to do, like the editing doesn't matter as much because I can do that wherever, but like the actual watching of it I've got to do in here obviously, so it's just the issue is like each one takes an hour, so I've got to really, be able to do it because I talk at the end and the beginning. So let's just get straight into it so that I don't talk for too long. Hopefully I won't have to pause it at any point, but if I want to talk, I might do, but we'll see. Is this going to be, oh yeah, I don't need to watch all this, never mind. Oh my god, he's finally here. So I don't know if anybody actually likes this dude like in real life, but I'm gonna ignore him in terms of like his actual person. I'm gonna think of him as just his character, พร้อมนะครับข้อแรกหาข้อที่ง่ายหาข้อที่ง่ายคืออะไรคือการหาข้อที่เรามีโอกาสทำได้มากที่สุดในช่วงแรกของการทำข้อสอบนะครับเราอยากไปเสียเวลาในการทำข้อที่ยากเพราะมันจะเสียโอกาสในการทำข้ออื่นๆ I do wish this show was ครูไม่คิดเลยนะว่าเด็กที่ชอบโดดเรียนในวันนั้น not 2 episodes a week. I wish it was just because it's only 10 episodes anyway, so why can't it just be a whole 10 weeks worth of stuff, Anyway. แล้วซุงไม่คิดจะเป็นครูจริงๆในโรงเรียนมั้งเหรอเป็นติวเตอร์ก็ดีแล้วนะครับ Oh, so he's just a tutor right now. Interesting. แล้วถ้าครูให้ซุงมาช่วยสอนที่สยามวิทย์นะ So he wants him to help the lady, probably, right? ทำไมครูถึงอยากให้ผมไปสอนที่นั่นล่ะ He's probably a bit more harsh. ซุงเรียนจบมาจากที่นี่ซุงเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่น่าจะเข้าใจนิสัยใจคอเด็กสยามวิทย์ได้ดีที่สุดจริงไหมOh, interesting. แล้วที่สำคัญปีนี้ผอ.จะยุบรวมวิทยาเขตเทพบุรพากับอุดรพิทักษ์รวมกันยุบรวมอะครับ So they are campuses, so it's not 2 different schools, right? It's 2 different like places in the schools. In the school, I mean, like. I don't know, because I was assuming it was 2 different schools, but it's not 2 different schools. It's like kind of 2 different, like, not classes, but like, areas, I guess. I'm pretty sure I'm right. Otherwise, I'm completely confused, because I thought it was 2 different schools at first, and now they're making it seem like it's not 2 different schools. It's just 2 different areas of the same school. So if people understand what they're actually talking about, please tell me, because I still don't understand if it's 2 schools or just 2 different campuses areas. You know what I mean? But anyway, let's just keep going. I've got it. Class 2. Okay, so this one's called Class 2. This episode. นี่คือครูซุงค่ะครูพิเศษที่โรงเรียนของเราจ้างมาสำหรับปีนี้โดยเฉพาะค่ะ Right. ยินดีให้รู้จักครับ So I do wonder how this is going to go, because now I found out that him, her, and Sky and Nani are all 4 main characters in this show. So that means we're going to see these 2 so much, as well as them 2. So it's going to be really interesting. I definitely didn't expect that. I thought it was just those 2 boys that were like the main characters. So this is going to be interesting to see how they all play into it. ให้เด็กที่เกเรผลการเรียนต่ำกลายเป็นเด็กที่ดีและมีผลการเรียนที่ดีขึ้น I mean, to be honest, all these kids are so like they're almost at the end of their time, aren't they? Like I think this is like the last year of school or the second to last or whatever, so they're already old enough to know what they're doing is not exactly right, and they just don't want to clean up their acts or they can't. So I feel like anything they do is probably not going to work for most of them, and some of them it might help them, but I don't know. Oh yeah, I remember this ending. สันดานแบบนี้หมายความว่าอะไรวะ The ending of this. I wonder if this is going to cause a fight, because I'm realizing Kay's character isn't here, and I think Kay's character is Ken, right? Name-wise.
but he's not even ทำร้ายทุก like ค he's น literally not even in this room right now, and neither are AJ and Maybe JJ, I they're don't friends. think. So I'm wondering what they're gonna say. Oh, yeah. Okay, an advert. Freaking advert just came on, but I knew he was gonna come in the room. So what's he gonna do? Yeah. Oh, smacked his head. กูเนี่ยแหละ ที่พวกมึงควรกลัว Bruh, you literally. เฮียอะไรวะเนี่ยมีแต่พวกส้นตีนมากองรวมกัน It's so insane because, like, Sane literally took his punch. หยุดนะ ฝากไว้ก่อน And then, like, JJ tried to punch him as well in the stomach, and it did nothing to him. เบื่อวิชานี้ชิบหาย Wow, they all three กลับ left. มานั่งที่ กลับไปนั่งที่ มึงเป็นใครวะ มีสิทธิ์มึงสักอื่น ถ้าไม่อยากโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ต่อยมาเลย แต่การทำร้ายผู้อื่นจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ ระหว่างโทษ Interesting. จำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ Goodbye, go to jail. ถ้าคิดว่าพ่อแม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยก็เอาเลยทำงาน 2-3 เดือนหาเงินมาจ่ายค่าปรับให้ลูก แต่ก็ไม่รู้จะยอมจ่ายไหมนะ กลับไปนั่งที่ This is definitely a good teacher for him, though. You know, his like way of being. It makes a lot of sense. ผมบอกให้นั่งที่ไงครับ She's probably not gonna like him, though. I feel like. This is interesting, though. The fact that they've kind of got two teachers. สวัสดีนักเรียนทุกคน ผมชื่อศิรวิทย์ หรือเรียกสั้นๆว่าครูซุงก็ได้ ผมจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ English, okay. และต่อจาก Interesting. นี้จะมาเป็นครูประจำชั้นอีกคนของพวกคุณด้วย เฮียอะไรวะ มาเพิ่มเฮียนักหนาเนี่ยนั่นดีเฮีย และอย่างที่เห็น ผมไม่ได้ใจดีเหมือนครูแจน และผมก็ไม่ใช่คนที่จะปล่อยผ่านอะไรไปง่ายๆด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะมีเรื่องกับผมขอเตือนไว้ก่อนว่า พวกคุณอาจจะไม่ได้เรียนที่นี่จนจบ It's interesting how some of their faces, like, they actually really cared, and then some of them really just didn't. Or they were putting up a front. You know? ไอ้เคนไอ้เคน Yeah, so his มึง name เคย is ได้ยินตำนานหอย Ken. ชิ้นตอน I อุ was ดร definitely พิทัก right. ษ์ปะ ตำนานอะไรวะ Oh my god, ก็ okay, ตำนาน I ที่ cannot. ชิมันลงแก๊งมังกรอุดรที่เคยคุมอยู่อุดรพิทักษ์มาก่อนไง ไอ้แก๊งที่โหดๆหัวหน้าแก๊งต่อยมวยเก่งๆอ่ะ แล้วมันก็ตั้งชื่อแก๊งตัวเองว่าสึนามิเพราะตอนนั้นอ่ะไอ้ชิมันอัดแก๊งมังกรอุดรล่วงไปเป็นแถบๆเลย กูนึกว่าเรื่องอะไร ก็ไอ้แก๊งมังกรห่าอะไรนั่นน่ะ มันกระจอกเลยพวกสึนามิเลยคุมโรงเรียนได้ แต่กูบอกเลย แก๊งสึนามิอ่ะคุมที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวกูจะเล่นมันเองถ้าแม่งเป็นแก๊งสึนามิ ถ้าเป็นแก๊งอะไรดีวะ กูว่ากูเป็นเฮอริเคน แล้วก็เป็นทอร์นาโด ส่วนมึงไอ้เคน I wonder how weird it would be to have to act with your sibling, พวกมึ though. งไม่กลัวไปเลยเหรอวะ I always think that when I see AJ and JJ together. กูเคยซัดหน้าแม่งไปตั้งหลายมันอะแล้วเนี่ย มันมาเหยียบถิ่นกูอะเดี๋ยวกูจะสอนให้มันรู้เอง ว่าที่เนี่ยคือเทพบูรพาไม่ใช่อุดรพิทักษ์ Yeah, so he's definitely gonna go in the wrong direction. Like, he's gonna go in the areas in which you don't want him to be. Right. I feel like he will. It's interesting that these guys still come to school, though. You would think if they really wanted to rebel, they just wouldn't come to school, but they still come here. ไอ้หนังสือเรียนแบบเนี้ยไม่เอาไว้อ่านหรอก Mm.
What even was it? I didn't even know what that was. I'm very interested to see more about all these characters though. ผมอยากให้พวกคุณทุกคนลืมในสิ่งที่เคยเรียนในวิชาภาษาอังกฤษไปให้หมดแล้วฟังในสิ่งที่ผมสอนเท่านั้นแล้วครูจะสอนอะไรเหรอคะ ผมจะสอนในสิ่งที่ทำให้พวกคุณได้คะแนนดีขึ้นแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้พวกคุณอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีๆได้ใช่ไหมงั้นต้องทำยังไงถึงจะสอบติดก็ต้องทำข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆถูกไหมไอ้ทฤษฎีในตำราแบบนี้มันใช้ไม่ได้พวกคุณต้องทำโจทย์ต่างหากในคาบของผมจะสอนให้พวกคุณได้รู้ว่าข้อสอบจะออกอะไรบ้างพวกคุณแค่เอาตัวมาอยู่ในชั่วโมงของผมตั้งใจฟังแล้วผมคอนเฟิร์มได้เลยว่าพวกคุณจะสามารถทำคะแนน Bro, that guy in the back, he was just dead fish. Saint. นี่นั่งให้มันดีๆหน่อยชั่วโมงเรียนของผมมันง่วงมากเลยไง Yeah, because he just tries to sleep throughout class. Every single time. แล้วจะนอนทำไม คือผมไม่ได้อยากเข้ามหาลัยไม่รู้จะตั้งใจเรียนไปทำไมแค่จบม.6 ได้ก็พอแล้วนี่ครับ Interesting. It's a good point though. If you don't want to go to uni, like I didn't go to uni. If you don't want to go to uni, then I guess you just want to graduate and that's it. not them doing all these hand motions, bro. สำหรับใครที่อยากจะนอนเพราะไม่ได้อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าอยากทำคะแนนให้มันดีขึ้นผมให้โอกาสลุกขึ้นแล้วออกจากชั่วโมงเรียนของผมไปได้ตอนนี้เลยผมจะไม่เช็คชื่อไม่หักคะแนนแล้วก็ต่อจากนี้ไม่ต้องเข้ามาเรียนในชั่วโมงผมอีกเชิญไปเว้ยโนบิตะแม่งใจดีว่ะโดเรมอนไม่มาด้วยเหรอ Yeah, all these people are gonna go. I wonder if everyone's just gonna leave, apart from like a few of them. มีใครจะออกอีกไหมครับ Oh my god, why is he gonna leave as well? I would never leave. I'd feel way safer in here than out there, especially when there's bullies went out that way. Can't lie. ไม่มีแล้วเนาะงั้นมาเริ่มกันเลยเปิดไปที่แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนที่1ครับเดี๋ยวเรามาสอบกัน I wonder why he did it like that ไอ้สึนา though. มิมึงกับกูอ่ะต้องจัดอันดับกันหน่อยแล้ววะ Like I wonder why he decided to do it this way. You know, like I guess people will realize like that they actually need to be in school. I don't know. It's kind of like he's taking like the tough love approach, but like way tougher than love. ดี You เลย know? เขาเขียนเรียนเหมือนกันไม่พูดอะไรก็ไม่รู้กูหิวข้าวพอดีไปหาอะไรแดกดีกว่าวะจะมีอะไรให้แดกบ้างวะ Also, these two just literally followed เท่งครับ them. รอชัดเจนด้วยครับชัดเจนตามมาทำไมเพื่อนต้องไม่ทิ้งกันครับ Oh no! So he ชัดเจน just น่ารักจังนะมึงอ่ะ he literally But probably what wants to would go I- to uni, but he just left because they did. That's so ชัดเจนเป็น sad. ห่วงเชนครับ ไอเชนมึงดูดิชัดเจนไม่เป็นห่วงแต่มึงคนเดียวไม่เคยเป็นห่วงพวกกูเลย ขอบใจนะชัดเจนไปหาขนมกินกันดีกว่าวะไป But I still think he should go back in there, especially if he wants to do. Oh my god! กูมีเรื่องอยากจะคุยกับมึง So he followed him. Mark's character is great. I love Mark's คือกูรู้ว่า character. ที่กูทำกับมึงอะแม่งไม่มีทางที่มึง Oop! Oop! Oh my god.
กูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าเรียกชื่อกู ชิน มึงฟังกูก่อนได้ปะ มึงอยากโดนอีกก้าวป่ะ I just want to know what happened, bro. I really do. มึงจะต่อยกูอีกกี่ครั้งก็ได้อะแต่มึงฟังกูก่อนได้ปะ กูไม่อยากคุยกับมึง You already are, bro. กูขอร้องแบบมึงให้โอกาสกูได้ไหมวะ You can tell that this is hurting him as well, though. You can tell it's hurting Shin. The way his emotions are มึงอย่ามายุ่งกับ bubbling กู up. Chadjin. ชัดเจน ชัดเจน ไปเร็ว ครับ Oh yeah, because I forgot that like Saint helped Chadjin, right, before. So he probably likes him more than, you know, anyone else in this school. นี่เพื่อนๆหายไปไหนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่คาบก่อนครูซุงอนุญาตให้ออกจากห้องไปครับ ออกจากห้อง ออกจากห้องกันได้ยังไงอะ ครูทรงบอกว่าใครไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเข้าเรียนค่ะ ดีไม่ดีป่านนี้หนีกลับบ้านกันไปหมดแล้วมั้งคะ Interesting. I wonder what she's gonna do about that. ครูซุงคะ ครับ เรื่องที่ครูให้นักเรียนออกจากห้อง มันคือยังไงคะ ก็เด็กๆเขาตัดสินใจที่จะไม่เรียน ผมก็ไม่บังคับครับ ผมสนใจกับคนที่ตั้งใจเรียนเท่านั้น แล้วมันเหมาะเหรอคะ She got a หน้าที่ tattoo. ของครูอย่างพวกเราคือสอนเด็กๆนะคะ ก็เขาไม่อยากเรียนนี่ครับ ผมก็ไปบังคับเขาไม่ได้ ยิ่งบังคับจะยิ่งแย่นะครับ แต่ยังไงก็ควรให้นักเรียนอยู่ในห้อง แล้วครูซุงต้องหาวิธีให้เด็กๆ ตั้งใจเรียนสิคะ วิธีการรับมือเด็กๆของครูกับผมเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ทำแบบนี้มันผิดนะคะ แล้วยังจะบอกให้ลืมสิ่งที่ครูคนอื่นสอนอีก ครูพูดแบบนี้กับนักเรียนได้ยังไงคะ ครูแจนครับ ครูสอนภาษาไทย ผมสอนภาษาอังกฤษ เราสอนคนละวิชากัน วิธีการสอนนี่ก็คนละแบบ อย่าก้าวไก่กันดีกว่า Yeah, but he only said don't come to his classes, so they should be there for her classes. You know what I mean? That's a completely different thing. So they should be there for her, but they should just not be there for เชี่ย his. แม่งโหดสัตว์เลย You know what I mean? I don't know. Like he never said don't come to school at all. He said don't go to those, don't go to his own classes. So I don't know. So weird. นั่นไงพวกแม่งมาแล้ว คุณพ่อไม่ให้ชัดเจนไปหรอกครับ อีกแล้วทางซ้ายอีกแล้ว ชินครับ เดี๋ยวชัดเจนไปซื้อข้าวให้นะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรชัดเจน เดี๋ยวกูไปซื้อเอง Cute. เพื่อนอยากเรียนก็อย่าขาดสิครับเพื่อนชิน ไอชิน มึงไปนั่งรอไป เดี๋ยวพวกกูไปซื้อให้ It's honestly so cute how Chadjin is. เดี๋ยวกูช่วยออก ชัดเจนอยากกินอะไร I'll pay ชัด too. เจน That's อยากกิน cute. กะเพราหมูสับครับแหนที่เรียนชัดเจนเดี๋ยวครับ Is this when Ken is gonna come over here? I'm trying to say the right names, you know, Ken and not Kame. I still don't know everyone's names though, which is so crazy. Is he gonna try and go over there? Oh my god. He's not gonna eat that. I'm telling you. กินไปเถอะ ของโปรดมึงนี่ กูแกะกระเทียมให้ละ I'm probably gonna throw it.
กระเทียมมึง กูแกะให้ละ My God, there's so many adverts, bro. I hate this. มึงไม่ต้องแกะให้กูก็ได้ เดี๋ยวมือมึงเหม็น กูแกะให้มึงทุกครั้งทำไมมือกูเหม็นแล้วทำไม So we're just gonna get loads of flashbacks, aren't we? Of these two being cute. สัตว์ทั้งกลิ่นกระเทียมกลิ่นเปรี้ยวมันแยกไม่ออกเลยฮะ เหม็นเลย มึงแม่งเวอร์ชิบหาย เหม็นชิบหาย นี่ยาอายุวัฒนาด้วยแกะให้มึงตั้งกี่เม็ด5-6 เม็ดดูดิกูรักมึงขนาดไหน Cute. You could really spin this as a BL. You can't even lie. Like you really could. So many bromance shows you could spin as BLs. It's just crazy. ครับพี่ And sometimes the bromance shows have more like chemistry than like other BLs, which is crazy as well. I don't know. โอ๊ยไอ้เหี้ยขอโทษว่ะอ๋อกินเขา ตั้งใจใช่ปะ This is cute though. กูเห็นมึงชอบไง So I wonder if he's gonna eat this plate or not. Because obviously Chadjen's wanting to get him food. บ้านกูเหลือหมดไอ้เซน โคตรเวอร์ชิน But you can definitely tell it hurts him. ไอซึนามิ มึงกับกูอะต้องจัดอันดับกันหน่อยแล้ววะ Bro. จะเอาอะไรปะล่ะ พร้อมแล้ว หลังเลิกเรียนมาเจอ It's so interesting because it's not even his food. It's not even the food he wanted, so he probably doesn't care about this plate, you know what I mean? Bruh, people have to clean that up off the floor now. That was so funny though, the face that he made. Oh no, Chadjen! หยุดกันได้แล้ว มึงนั่นแหละถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็บอก บอกให้พอนะ กูให้เวลาเตรียมตัว ไปเลยไป Chadjen is having such a terrible time being here. But obviously that guy's, like, Ken's noticed, like, the way that the way that Saint is being with Shin, so definitely something needs to happen here, or is going to happen here. I really do love that Saint is trying, but I feel like nothing's gonna really go well here. And look at Chadjen. I wonder how bad Chadjen feels. Like, I don't know. กูไม่ได้หิวน้ งั้นมึงอยากกินอะไรอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่ เอาขนมปังปะ ำกูไม่ชอบ เหรอ เดี๋ยวนี้มึงไม่ชอบขนมปังแล้ววะ งั้นเอาลูกอมปะหรือกูแกะให้ Oh my god. อ่ะ Oh, bruh. กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ Oh, bro, this is so funny to watch though. I don't know. Like, I don't know. Out of all these people, I wouldn't want to be anyone. You know what I มึง mean? ต้องเสือกได้ปะ มึงกินหน่อยเถอะ Because Saint is like in the middle of everything. He does not want to be there. ต้องเป็นเบล Like, even before he knew that this guy, like, that Shin was going to be here, he was still helping Chadjen. You know what I mean? So it's not like he only is helping because ไอเซนมันยอมเป็นเบ้พวกเด็กอุดรมีฮักเหรอวะ มันก็คงกลัวพวกแก๊งซึนามิแหละมั้ง เป็นกูก็ยอมนะ น่ากลัวจะตาย น่ากลัวหรอพวกนั้นไม่เห็นหาเรื่องใครเลยนะ ไอ้พวกเทพบุรพานี่มันหล่อแบบนี้กันทุกคนเลยปะ
ไม่เห็นเทพหรือชื่อเลย เจอสึนามิเข้าไปก็หงอทุกราย แม่งกากตัด Bruh, okay, so this is not gonna go well, because, yeah, Ken does not like being the, like, like, the person, ไอ้สัตว์ you know. ไปดิเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมานี่ ไอ้เคนมึงจะทำอะไรอ่ะ Her distress, bro. ไม่ไปกันเถอะมึงก็เบาๆกับเพื่อนหน่อยนะตีกันเองแล้วนึง นี่ไปดิ Well, this is not gonna go well. มึงมีอะไรวะ มึงเดี๋ยวกูมีเรื่องเคลียร์กันหน่อย เฮ้ยอะไรมึงจะทำอะไรอ่ะ ไอ้อีกมึงหยุดดิไป I do love Kay though. Like, the way he plays his characters is so well done. You know? He plays the characters so well. ไอ้แซ่บไอ้นัทไอ้แซ่บ Oh my god, the way she was screaming that is so funny. กูว่าไม่ดีแน่ๆอะไปตามกูกันเถอะ Yeah, I don't know. มึงออกไปดินี่มึงลีลาวะฮะ เร็ว เดี๋ยวช้าต้องเหี้ยอะไรอ่ะ He just doesn't care though. Like, imagine like they threw him off the ใคร roof. อนุญาต Like, ให้มึงยอมเป็นเบย์ให้ชินวะ เสียชื่อเทพบุรพาไหมไอ้สัตว์ มึงคือเทพบุรพา oop. มึงไม่มีสิทธิ์ยอมก้มหัวไอ้ผู้อุดรพิทักษ์ Sometimes I wish they would actually punch them though. You know what I mean? คนเดียวที่มึงจะยอม The way it looks so fake sometimes. คือพวกกู เข้าใจไหมไอ้สัตว์ Okay, that one looked more real, I guess. Sometimes it's the way they do it in camera though, that it just looks so fake. ครูจานครูทรงคะเกิดเรื่องแล้วค่ะ มีอะไรกัน พวกเคนลากเซนขึ้นไปบนดาดฟ้า ผมคิดว่าน่าจะมีเรื่องกันครับ พวกเธอ3 คนไปรอที่ห้อง กูจัดการเอง It's good that they actually told the teacher though, because I thought that most of these people would just not care, you know, about these things. But all these people seem to care about Saint, which is really good, you know. But if it was like anyone else, I feel like they wouldn't care enough. I don't know. It's so weird because, like, you know, like when Chadjen was kind of getting taken by them, those 2 girls just like walked away. I don't think they were going to tell anyone either. So, you know, there's just so many things. I mean, I know they were extras, but still you could at least tell a teacher and the teacher would have come. But I don't know. It's just so, like, interesting to me. I don't know. Let's go next part. Next thing. There's too many adverts in this bitch. I can't deal with it. But Saint does not care. Like, he is just getting beaten up. พอเถอะ กูกับมึงอย่าตีกันเองเลย I mean, you've not even been trying to fight him. ปล่อยกูดิ Do you know what I สู้ดิ mean? วะเอาหน่อยดิสักไหน Like, you haven't Show even already? been trying. I wonder if when he actually tries to กูอ fight. ย่างมึงอะ Yeah, so they've never even seen how good he is. มาไอ้เซน เจอกูเหี้ย Bro, that was literally ไอ้ just... สัตว์เซน He's just like over... What is it? Ducking? And getting out the way of... สัตว์ Like, he's barely doing anything. ไอ้ชิ้นไม่ไหวจังวะ ไปดิ I kind of think it would be kind of cool if he just jumped off the roof. That would just show how good he is. I don't know. Oh my god, this is where the suicide thing happened, right? อย่าหนีดิวะ This is where the suicide thing happened, where he like jumped to his เอ death. อมึงกับกูยังไม่จบนะเว้ย ไปไหนไปไหน บอกหน่อยดีกว่าไอ้สัตว์มึงเป็นอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ย ไอ้เซน Oh my god, what is he trying to do? เฮ้ย ไอ้เซนไอ้เซนไอ้เซน เซน Oh my god. Oh wait, so he just thought about that other guy, right? The guy that committed suicide.
She better not try and jump down there as well. ไอ้เชี่ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน เซน แม่งทำได้ไงวะ That was kind of cool though. I was hoping that he would show off how good he is, kind of. เซนแกอายบ้างปะเนี่ยไปเป็นเบย์ให้มันอะ Wait, hold on. I've got to pause it. Let's go. Not a freaking advert. Get away. Yep, next part. Let's go. พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องถ้าพลาดตกตึกขึ้นมาจะทำยังไงเธอก็ด้วยเซนส์กระโดดลงไปอย่างนั้นอ่ะมันอันตรายนะเอาล่ะพวกเธอไปทำอะไรกันบนดาดฟ้ามีเรื่องอะไรกันบอกครูได้ไหม ถ้าไม่อยากบอกไม่ต้องบอก ครั้งนี้ผมจะไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก ผมจะไม่ใจดีแบบนี้ แล้วก็จะ She was like this the first time actually. She like let them off, and then the next time she was supposed to be more harder on them, and now this time they've been let off ผม again. ถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจ ไปได้ She does have a tattoo, ครู right? ซุ่มปล่อยเด็กๆไปได้ยังไงคะเรายังไม่รู้กันเลยว่าพวกเขามีเรื่องอะไรกัน เด็กผู้ชายก็แบบนี้ครับ เวลาต่อยตีกันมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไร I wonder if he was the bad guy. Like, I wonder if he was the one that forced the other guy to like commit suicide. You know? โดยเฉพาะกับเด็กโรงเรียนสยามวิทย์ Because obviously he was at this school, so I do wonder that, and that's why he thought of that guy, like committing, you know, when Saint jumped as well. I wonder if he like felt guilty, kind of. Interesting. I do love how Saint is not gonna listen as well. He's gonna still try and be Shin's like gopher or whatever. มึงตามกูมาทำไม Like he still wants to be friends with him, so he's still gonna try. มากูถือให้ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ก็กูเป็นเบสมึงไง มึงเหนื่อยเยอะได้ปะ เฮ้ย แค่นี้ไม่เยอะเลยเว้ย มากกว่านี้กูก็ทำให้มึงได้ เป็นเฮียอะไร นี่มึงพยายามทำเฮียอะไร พยายามเป็นคนดีเหรอวะ เปล่า กูก็แค่อยากทำให้ ไม่ต้อง กูไม่ต้องการ ปล่อยเถอะ เดี๋ยวกูไปส่ง มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีได้ไหมวะ He must have done something bad to him though, if this is how he's reacting to him being ไม่อะ trying to do all this stuff, you know. มึงนี่แม่งน่ารำคาญสัตว์อะ กูรู้ตัว เพราะงั้นมึงก็ยอมกูเถอะ ถ้ามึงยังไม่หยุด กูต่อยหน้ามึงแน่ เอาเลย See, he's getting emotional มึง as จะทำอะไรกู well. ก็ได้เอาที่มึงพอใจ เป็นเหี้ยอะไร I love how you can hear sometimes when they hit the กู mic. บอกมึงแล้วนี่ จะทำอะไรวะ ฮะ ถ้ามึงพอใจมึงก็เอาเลย ปล่อย กูยินดี บอกให้ปล่อยไง กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงใหญ่มาจากไหนอะแต่ที่นี่เทพบุรพาเซนแกอายบ้างปะเนี่ยไปเป็นเบย์ให้มันอะ พวกเธอไม่ต้องยุ่ง ทำไมมึงต้องยอมมันด้วยวะ สองสาวปกป้องมึงดียังไงสองคนนี้เด็กมึงเหรอ
เปล่าเพื่อนกู เพื่อนเหรอคนอย่างมึงมีเพื่อนด้วยเหรอ่ะไม่ใช่ว่ามึงหักหลังไปหมดแล้ว ชิน กูกับเซนเป็นเพื่อนกัน กูก็ต้องปกป้องมันเคปะ ระวังจะเสียใจนะ Yeah, so he obviously did something bad to him for him to be like this. เป็นบ้าอะไรของแม่งวะ My freaking god, stop being stupid adverts. I hate this bitch. เซน แกกับมันมีเรื่องอะไรกัน พวกเธอไม่ต้องรู้หรอก ได้ โอเค ไปอีฟ ไปกันเถอะ I do wonder if any of these people are going to be in relationships too. Because I kind of hope that doesn't happen. I kind of hope they're all just friends the whole ไอ้เซน time. โดนไอ้เคนล่าไปซ้อมดาดฟ้าเว้ย แต่มันกระโดดตึกหนีลงมา ปีนจากดาดฟ้าชั้นบนสุดอย่างกันในหนังเนี่ย แต่ดูไปดูมา How does she always know these things though? ใช่ไหมจะเสียดายมันไม่สู้คน ตั้งแต่เรียนด้วยกันมานะ ยังไม่เคยเห็นมันต่อยใครเลย มีแต่โดนต่อย และที่แย่ไปกว่านั้นนะไอเซนมันยอมเป็นเบสพวกเด็กอุดรพิทักษ์ หมดกันความเท่ ข้อเนี้ยเด็กเทพบุรพาแบบกูรับไม่ได้ จริง มึงว่ายังไง รู้ชื่อท่าด้วยทำไมท่าออกมาเป็นอย่าง What's he gonna do? ก็ติดตลกแบบเวลาเป็นงานกูว่าใช่เขา What's he gonna say? มึงมีอะไร ครูแจนสั่งให้เราเก็บเงินค่ามาเรียนสาย คนละ50 บาท แล้วทำไมกูต้องจ่ายวะ ตังกู มันก็สิทธิ์ของกู ไม่จ่ายเว้ย แต่ว่าครูแจน ไม่ สั่ง จ่าย มีปัญหาปะ Yeah, he's gonna give money. I hate when people do this type of thing. Like, เดี๋ยวชัดเจนจ่ายให้เองครับ ไม่ต้องจ่ายชัดเจน ไม่เป็นไรครับชัดเจนอยากจ่ายให้ครับชัดเจนอยากจ่ายให้ชิน อยากจ่ายให้ทิว อยากจ่ายให้เฟิร์ส see, Chanjen deserves way better than อยากจ่ายให้ this. แล้วก็ตังเมย์ด้วยครับ ทั้งหมดก็250 บาทครับ นี่ครับเพเบิล This is just sad. They're gonna steal it, aren't they? จ่ายแล้วก็รีบๆไป เฮ้ยหัวหน้าห้อง อะไรอีกวันเนี้ย Is he gonna try and steal it? มึงจ่ายเงินให้พวกกู3 คนด้วยดิ บ้านมึงรวยไม่เหรอ แม่งเป็นผอ.มึงน่าจะมีปัญญาจ่ายพวกกู3 His คนอยู่ mom's ดิ the principal. Bruh, I can't deal with people like this. I really can't. รอเฮียอะไรเร็วๆดิ See, why is no one helping? Like, why is no one stopping anyone? เร็วดิ มึงก็เป็นคนดีนี่หว่า Like, literally, no one did anything. ชัดเจน เดี๋ยวคืนตังค์ให้นะ ไม่เป็นไรครับชัดเจนอยากจ่ายให้ครับ See, Chanjen and this dude deserves way better than this school. ผมไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องแล้ว Yeah, I won't want to be class president either, bitch. This is terrible. Like, this is actually awful. Like, you have to do all this shit for all these people to be like, no, even people, like, obviously this guy seems to have no friends. And even the people that are in, like, his school don't even like him. Or don't even seem to care about him at all. So, like, it just absolutely sucks. Like, I don't know, like, even Shin, like, was just, like, shouting at him, like, no, I'm not gonna pay. Like, ขอบ what? ใจจากเคเบิล Just pay, bitch. Like, I hate characters that are like that. Like, I hate the characters that you think are gonna be, like, nicer to people, and then you just, like, they're just like, no. Anyway, whatever. But I definitely agree with him. I would not want to be class president either. ครูแจนครับ Because there's no way I'm the president's son
or whatever, the principal's son, and then also doing this, you know. ทำไมล่ะเคเบิลทำไมถึงไม่อยากเป็นแล้วล่ะ Everyone is เป็นหัว terrible. หน้าห้องมันได้คะแนนพิเศษนะ คือ ปีนี้เราเลือกหัวหน้าห้องกันใหม่ดีไหมคะครู ใช่ค่ะ พวกหนูไม่อยากให้เคเบิลเป็นหัวหน้าห้อง หนูสงสารเคเบิล สงสารทำไมล่ะ ครูก็รู้นี่คะเด็กห้องสองแสบจะตาย อีกอย่างเคเบิลแทบไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยเพราะต้องคอยดูแลเพื่อน จริงเปล่าเคเบิล ครับครู See, that's even worse. แล้วท่านผอจะไม่ว่าหรอ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเรียน แม่ผมน่าจะไม่ว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่าในปีนี้เคเบิลหัวหน้าห้องคนเดิมของเรา สละสิทธิ์ไม่รับตำแหน่งนี้ มีใครอยากอาสาเป็นหัวหน้าห้องไหม Otherwise, just pick anyone random. ๆหนูขออาสาเป็นรองหัวหน้าค่ะ โอ้ยหนูขออาสาเป็นรองหัวหน้าค่ะ เอาหน้าว่ะ ไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องเหรอ หนูสะดวกใจแค่ตำแหน่งนี้ค่ะครู หนูสะดวกแค่นี้ค่ะ ไหนบอกไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องไง ไม่อยากรับผิดชอบงานในห้อง ก็อยากได้คะแนนพิเศษอะแล้วงานรองหัวหน้าไม่อยากทำงานหัวหน้าด้วย แผนสูงแล้ว ถ้าไม่มีใครอาสาเป็นหัวหน้าห้อง ผมจะใช้วิธีการเสนอชื่อนะ ใครอยากจะเสนอชื่อใคร พูดมาได้เลย Literally, who would you even want as the class president? No one, probably. He's gonna say Saint, isn't he? ผมมีชื่อเสนอครับ เสนอใครจ๊ะ เซนครับ ผมขอเสนอชื่อไอ้เซน I mean, we know the class president has terrible time, so. งั้นผมขอเสนอชื่อเซนด้วยครับ ผมด้วย Yeah, this is ก็ดี terrible. นะ มีหัวหน้าห้องไม่ได้เรื่อง จะได้เพิ่มภาระให้อีรองหัวหน้าด้วย เอาดิ Not an incompetent class president. That's เอา insanity. วะ ยังดีกว่าให้พวกอุดรพิทักษ์เป็นหัวหน้าเรา Everyone's just gonna be like, yep, let's just. Okay, wow. That's ใน insanity. เมื่อผลโหวตเป็นเอกฉันท์เซน คุณเป็นหัวหน้าห้องสองจนกว่าจะจบปีการศึกษา That's so hilarious, bruh. That is so funny. Just from one vote, he was just like nominated. No one even cared. Everyone's just smiling. Apart from him, obviously. Because he wants him to have a terrible time. เอาละขอวิชาคงดู That's kind of funny, though. โรงเรียนสยามวิทย์ของเรากำลังมีการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหา So she ให้กับ is นักเรียนที่มี that ปัญหา guy's ด้านผล mom. การเรียน แล้วก็พฤติกรรมที่ดีขึ้น Mark's character's mom. Not a freaking advert again, bruh. He's so freaking annoying. Yeah. ไปเลย มีไหมจ้าอยู่ไหนจ้า Oh my god, Chajin. Please hide somewhere. เราจะเริ่มจากการนำนักเรียนจากทั้งสองวิทยาเขตมารวม They better ไว้ not ใน do ห้องเรียน anything เดี to ยวกัน Chajin, bro. He's such a sweet ตรง guy. นี้ก็ไม่มี เอ้า ตรงนั้นมี Oh ไง no. ทำอะไรอยู่จ้าชัดเจนมึงรีบไปไหนอ่ะมึงรีบไปไหนจะไปไหนนั่งชัดเจน เราจะพานักเรียนที่เรียนดี และนักเรียนที่เรียนไม่ดี รวมไว้ด้วยกัน Oh no.
ไหนๆมึงก็รวยจนจ่ายค่ามาใส่ให้พวกเพื่อนของมึงได้ ต่อไปนี้มึงก็จ่ายให้พวกกูด้วย ชัดเจนไม่จ่ายครับทำไมชัดเจนต้องจ่ายด้วยล่ะครับ No, this reminds me of how he was with Chimon's character in Love School. มึงต้องจ่ายใช่ไหม ชัดเจนนะครับ ไหนว่าเงินอ่ะ ชัดเจนเจ็บนะครับ เก็บพวกไหนไม่ใช่กูอ่ะ เพื่อเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และดึงค่าเฉลี่ยของคะแนนให้สูงขึ้นด้วย ทำเฮี้ยอะไรวะส่วนอะไรวะเดี๋ยวมึงจะเอามาดิสัตว์อะไรวะ เราจะทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนกัน Well, this is not making them friends. But they need to stop bullying everyone. They really do. Ooh, Ken, และไม่บาดหมางต่อกัน Jeez. เหมือนตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา ทีระวังครับ Yeah, this is not going well. They just need to leave. ชินช่วยทีไหมครับ Yeah, Ken is getting real angry, bro. ชินช่วยทีไหมครับเฮ้ยหยุดหยุดเลยเฟิร์นครับทุกคนนะครับ Oh, this is from the trailer when he like screamed. ทุกคนหยุดทุกคนหยุด What's he gonna do? Mark's amazing in this character though. Oh my god, they're gonna blame Saint now, aren't they? It wasn't even Saint's fault though. It was everyone's fault. Oh my god, that was เราแยกห้อง insane. เด็กเทพบุรพากับอุดรพิทักษ์ไม่ได้หรอกครับ ถ้าเรียนด้วยกันต่อไปจะมีคนที่ถูกแกล้งคนที่ถูกทำร้าย ถ้าครูแจลงโทษพวกเคนก็จะแค้น นี่ชัดเจนพูดถึงเรื่องอะไร พวกเคนกับชินมีนัดเปิดศึกกันครับ มันไม่มีทางที่กูจะห้ามมึงได้เลยใช่ปะกูต้องทำยังไงมึงถึงจะหยุดวะ มึงเลิกทำตัวเหมือนรู้จักกูดีสักทีดิ กูกับมึงไม่ใช่เพื่อนเลยนะ This is really not good. This is really terrible. Like, I just don't know. I just don't know what they're thinking. I really don't. But yeah, like, Mark is slaying this role. The twins just following Ken around is so hilarious to me. Ken, oh my god, Kay, I cannot, like, Ken. Okay, there's obviously moments where I'm like, Kay, ooh, I love Kay. But then there's obviously moments where I'm just like, I hate everybody in this show. Oh my god, I think the only actual good characters are like Chad Jen and probably the other Mark. So both Mark characters are really good. Like, I like both of them. View, I mean, she's okay, but obviously View June had that fight. Oh wait, yeah, View June had that fight, so View is okay, but and then we just have, like, you know, the girls are kind of iffy. Like, I don't know if I will like them or not right now. I'm kind of on the fence, but you know, we haven't seen much of Ern and we haven't seen much of June yet properly. We've seen more of the other two girls, so it's going to be interesting seeing more of them and seeing more of these people. But I do hope that no one actually becomes, like, I hope no one gets in a relationship. Like, I don't want any relationships in this show. I kind of like the fact that everyone's either hating each other or friends. You know, I don't like, you know, I don't think we need to complicate things with having relationships in this show. I think the relationships that already happen are already insane, you know, the friendships and the hatred and everything. So I'm very interested how the guy who's like bald, not the teacher guy, but like the bald guy who had like blonde hair in the trailer, I wonder how he's going to get involved in this show, you know, because I think he's like a drug person or something. I don't really remember, but he was like somebody that Kay was kind of with
So I think Kay is gonna like get in with a bad crowd, probably either in high school or outside of high school. And then obviously we have like the scene with Kay and his dad. Like honestly, from the trailer, the most scenes I remember was from Kay. So because the only reason I watched the trailer originally was just because Kay is in that in this show, and I freaking love Kay. Like I'm ready to see his like, you know, not redemption arc, but like his acting in this show. You know, like the way he's gonna go from this bully to being bullied at home, and you know, all these other things that are gonna go wrong with him. I'm sure will make us either hate him or love him more. You know, I just think a lot of people don't know Kay. You know, they don't know this actor. I do love the fact that the twins are like kind of on his side. I think they were on his side in Homeschool as well, kind of. I don't really remember, but I think the twins had more of their own personalities in that show as well. Whereas in this one, they're kind of just backing him up, kind of like how Shin's two friends, you know, Est and what's his name at Prom, right? Anyway, those two are like following Shin as well. Obviously Chadjen is kind of like in his own thing, but he's also friends with like Shin's group, so it's very interesting. I do think that Shin has like his own mind. Like he's like, in a way he's like what do you call it, he is obviously the leader of the group, but he kind of just, he does what he wants, but he also is very similar to Ken in a way. Like, I don't know, obviously he isn't trying to start all the fights, but he does start a few of them, kind of. So I don't know, like it's very interesting to see this, the way it's going, and I do hope that it carries on kind of in a good way. Like I don't want it to, like obviously I think I've got like 3 days left until episode 3 and 4 will be out anyway, so you know there's really not much time, but I do kind of want I don't know, I do kind of want to see Kay kind of I mean, I do want to see AJ and JJ have their own like personalities, you know, not just be behind Kay this whole time. Like I do want them to branch out, and I know that I think Kay at some point is going to punch them because, you know, they want to like not be the way that he's going. So I'm assuming that they're going to realize how badly he's, you know, changed, and how badly he's going down the path of like being actually really bad, and they're going to change completely. So because I think at some point like they all become friends, like Shin and, you know, Shin and what's his name, Shin and Saint and stuff, like because I think that at some point Saint is going to get really hurt and Shin is going to actually care about him at that point, because you can see that Shin still cares about Saint, but I think if he actually died or got killed or anything, he would actually really care. But I think the way it's going, you know, the way he needs to have this revenge so that he's okay is a good thing, but also I don't know, it's interesting. The comments here, the twins and their leader Ken Kay good at bad guy roles. Yeah, they really are. They really know what they're doing with these characters. They know, they really, I do kind of wish that they wouldn't always have Kay be the bad person, but I kind of understand why he would, because the facial expressions he does and the way he works is so, he does it so well. He really does. Dang, justice for Cable, man's going through school in fight or flight. It's true. I mean, Cable is the principal's like son, right? But yeah, I honestly, I don't know.
I was just trying to read this comment, but it says, the way Ken fights, it looks like he could really beat the hell out of Shin. Shin actually doesn't go extreme. He is very conscious of others getting hurt, unlike Ken. And then somebody else said, Ken is my favorite Sumi. Bro, I feel like there's so many people, because obviously there's like a lot of people that like the toxic people. There's a lot of people that like the toxic ships. So I can understand that there's going to be a lot of people that like Ken the most in this show. But I can also understand the people that will like Shin as well, because even though, like, I would say out of the two characters so far, Shin and Saint is definitely a better character, but we also know that he's done something to Shin. So the way Shin is acting is very believable. Like, I don't know. But I also don't like the way Shin was with, is his name Cable? The one who didn't want to be the president anymore of the class. I just think like this Cable, if that is his name, Cable and Chajin deserve way better than this room. They deserve way better than this classroom. They deserve to have like an actual better place to be. And the ending of that episode was so stressful. Like, I actually did not remember that he threw the chair at the window. Like, I didn't know that was him, you know. I didn't know that was that scene. I remembered that he was like screaming and freaking out, but I didn't remember that he threw the chair at the window. And oh my god, the fact that it was Saint that went to the window, that was such a bad thing, because it wasn't even him that threw the chair. So I wonder if Chajin, because Chajin would be the type of person that would not be able to lie, like he would not be able to keep that in, so he's most likely going to be telling. Like, I feel like in Homeschool, wasn't Chimon's character the one that like couldn't lie, like he was being truthful the whole time and stuff, and that's why he got sent to like that room or whatever, like to like kind of like starve, or I don't know if he got beat up or something, but he, you know, he got taken away from the group for a while, which was an interesting choice, I guess. Anyway, I don't know, this episode was good as well though. I wasn't bored at any point of this episode, to be honest. Like, I think in the first episode there were points where I was like, if these teachers keep talking, I'm gonna be bored. But like, I think now that I know that the two teachers are main characters as well as these two guys, you know, Shin and Saint, I am kind of more on board with the show, you know, because it's got to be all of them involved. But I do definitely think the guy is better for, like, I thought he had more of a what do you call it, more of a plan of like why he let them out, you know, why he let them leave his class. You know, I thought he had more of a plan of like why he was gonna do that. I thought it was gonna be more like, you know, I don't know, but like he just let them out because they didn't want to study. Like, he didn't even care about the fact that they just should be there, you know. But he also did make a good point where you can't force them to do it, because they'll just keep on pushing back at you, and you'll never get them to actually, you know, do it. Even if you are being nice to them, like, they won't be nice back to you because they just don't want to be there. So it definitely is a good idea to be like more in the middle of both of the teachers, you know, like, I don't know, where you can be authoritative to them, but you can also be like fun with them or kind to them, you know, in a way. I don't know, I feel like that's how most teachers need to be. You need to have authority over them, but you also need to be kind to them. Like, they need to be able to come to you for help, not just be scared to come to you because you're like shouting at them all the time, you know what I mean? So I definitely think there's things like that with these teachers that needs to happen. They need to like kind of, I guess, rub off on each other, you know, in their teaching ways, because it's just not good. But I feel like that teacher, he's definitely got some kind of like trauma with the guy that committed, you know, like jumped from that place, which, because it kept flashing, you know, like when Saint was running and when he jumped, like it was flashing between that guy and then, so I wonder, in reality, it'd be kind of interesting if that guy didn't actually die and it was him. But I feel like that's not going to be the case. I feel like it's going to be he bullied the guy that jumped, and now he blames himself or something like that. I don't know. It's going to be an interesting thing, because obviously we don't know what's happened, but it'd be interesting if that was the case. Anyway, I think Chad Jen is definitely my favourite character right now.
Yeah, I would say that. So, goodbye. Tell me who your favourite character is and everything. That was a lot of, like, nonsense. Can't be kidding.